Ngàí ang jǿng kadøng v̄l lvtnøng kagǿ gø tiq nvng pvlacè gal we mv-í kèní nø Gvray Gvsvng mungdv̀n svng ang góng mvlúnshì. Vsha góngí gal we nø vsha sha góng íe. Pvlacè gal we nø pvlacè íe wa nø Yesuí Farisi vsvng Nikodemu tø̀ we vsvng kaq wedø cø̀nò dvbù mungkà Yohan lèga 3 tut 6 ciq kèní 5 ciq 6 ciq yv̀ng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Dvdvm lúnshì we nø vsvng nø góngsha gal we nvng pvlacè gal ò wamé vl wamé kaq Yesu nøngmaq kaq dvtá nò tvrà íe. Góngsha vsha góngí gal ò mé nø nøngmaq mvrà kaq chut ò tvrà mv-vl wamé íe. Inìgø pvlacè taqkèní tiq nvng pvlacè taqkèní gal lòng nø nøngmaq mvrà kaq chut ò rvt nø wemé nø Gvray mungdv̀n góng lúnshì we jeju búngkà íe wamé kaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø tiq nvng pvlacè cv̀nshé pvlacè taqkèní gal lòng nø Gvray mungdv̀n lúnshìlv́m dvpvt Yesuí nøngmaq kaq dvrá vmíng èzíshà we tvrà íe. Nøngmaq wemé kaq mvwá mvdaq we vmíng dvrá íe wamé kaq dvdvm lúnshìe. Vní cì yv́ng nø Gvray mungdv̀n góng lúnlv́m dvpvt tiq nvng pvlacèí gal we tvrà nø vsvng dvciq shvngbe dvpvt wá nvn wá rà we pø̄ we vkyvk we tvrà íe wamé kaq nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervt nø nøngmaq kv́mshì we ang cǿngcèrì nø cv̀mré ínìgø chv̀ngré ínìgø caqré ínìgø Yesuó dvrá í we tiq nvng pvlacèí gal ò tvrà kaq wá rà we íe. Wemé nø cv̀nshé pvlacè taqkèní gal ò lòng íe. Caqré gø tiq nvng pvlacèí gal we jeju lúnshì ràe. Cv̀mrérì gø góngsha vsha gal ò mèpvng tiq nvng pvlacè taqkèní gal ràe. Wemé nø Yesuí nøngmaq kaq shóngshì we rvt nø angó mungdv̀n kaq shvngbe góng rà góng dvzá mvyǿ we rvt nø nøngmaq kaq Yesuí èzíshà we dvrá vmíng cv̀nshé we tvrà íe wamé kaq nøngmaq dvdvm lúnshà íe. Nvmaq shvngbe gaq Gvray laq èmà nò oqà bø̀e.